Meraba dostlar! Men Ayya Abdulganiyeva. Sizni öz YouTube kanalımda selâmlayım. Özüm yazğan metinlerni, qırımtatar tilinde yazılğan edebiy eserlerni seslendirip, siznen paylaşmağa isteyim. Öz şiirlerimde duyğularımnı ve fikirlerimni ifade eterek, belki qalbiñizde aks-sada kibi bir isler doğurırım dep ümüt etem. Ve belki şu metinler sizge kerek daqqada şu aks-sadanı zahir etip, derdiñizge deva ola bilir. Ana tilimizdeki edebiyatta yazılğan eserler ve tercimeler em tilimizniñ, em bediy metinlerniñ bazı nümüneleri olaraq, til müitini yaratmaq içün, edebiyatımıznen tanış olıp ögrenmek içün bir vasta ola bileler. Kanalımda hoş vaqıtlar tileyim. Abune oluñız, ihtar, tefsirler ile munasebetiñizni bildiriñiz. Çoq teşekkürler etem. Sayğılar ile.